Di ujung Danau Toba, ada sebuah rahasia yang tak pernah diungkap. Sebuah kisah cinta yang tertinggal, tersimpan di kedalaman air yang gelap. Arga, seorang pemuda desa, pernah berjanji pada Sinta, gadis yang ia cintai sejak kecil. Janji itu adalah janji yang tak pernah ia tepati. Hingga malam itu, janji itu memanggilnya kembali. Apa yang terjadi ketika cinta yang tertinggal di ujung Danau Toba datang menuntut janji? Bersiaplah untuk memasuki kisah horor romantis yang tak pernah kamu lupakan. Malam itu udara di tepian Danau Toba begitu dingin. Angin berhembus pelan membawa aroma khas air danau yang bercampur dengan kabut tipis. Bulan tertutup awan menyisakan hanya kilauan samar di permukaan air yang tenang. Seorang pemuda berdiri sendirian di sana, tubuhnya diselimuti jaket coklat yang sudah mulai lusuh dimakan waktu. Pemuda itu bernama Arga. Ia baru saja pulang dari perantauan setelah bertahun-tahun meninggalkan kampung halamannya. Tidak ada yang menyambutnya di desa, tidak ada keramaian. Ia datang diam-diam, membawa satu tujuan yang sejak lama menekan hatinya, menepati janji yang dulu ia buat bersama seseorang di tempat ini. Arga menatap permukaan danau yang hitam berkilauan. Ingatannya melayang pada sosok perempuan yang selalu tersenyum manis setiap kali berdiri di sampingnya di tepi air. Sinta. Nama itu masih terpatri jelas di hatinya, meski waktu sudah berlalu bertahun-tahun. Mereka dulu berjanji sebelum Arga merantau bahwa suatu hari mereka akan bertemu lagi di sini, di tepian Danau Toba, untuk melanjutkan kisah cinta yang mereka rajut sejak remaja. Tapi janji itu tidak pernah terpenuhi. Sinta menghilang tiba-tiba, tanpa pesan, tanpa kabar. Orang-orang di kampung hanya berkata bahwa Sinta pergi jauh, merantau, atau entah menikah dengan orang lain. Namun bagi Arga, hatinya selalu menolak percaya. Ia yakin Sinta masih di sini, entah di mana. Arga menghela napas panjang, membiarkan dingin menusuk ke tulang. "Sinta, aku sudah pulang," bisiknya pelan. Suaranya terdengar lirih, hampir tenggelam oleh suara ombak kecil yang menyapu tepian danau. Namun entah mengapa, saat kata-kata itu meluncur dari bibirnya, bulu kuduknya meremang. Ada sesuatu yang berubah di udara. Angin berhenti sejenak, seolah danau mendengarkan. Kabut menebal menutupi sebagian pandangan. Arga menelan ludah, mencoba menenangkan diri. Mungkin cuma perasaanku saja, pikirnya, meski hatinya berdegup lebih kencang dari biasanya. Arga berjalan pelan, menyusuri tepian danau. Setiap langkahnya menimbulkan suara kecil dari kerikil dan pasir basah. Suasana malam itu begitu sepi. Tidak ada suara jangkrik, tidak ada burung malam, bahkan anjing-anjing desa yang biasanya menggonggong pun diam. Keheningan itu membuat setiap gerakan kecil terdengar jelas, termasuk langkah kakinya sendiri. Ia berhenti di sebuah batu besar yang dulu sering ia dan Sinta duduki bersama. Batu itu masih sama, dingin dan keras, hanya saja kini tertutup lumut dan basah oleh embun. Ia duduk perlahan menatap air di depannya yang berkilau samar. Ingatannya kembali berputar pada masa lalu. Dulu, di tempat yang sama, Sinta pernah berkata dengan mata berbinar, "Kalau suatu hari kamu pergi, aku akan menunggu di sini sampai kamu kembali." Suaranya masih terngiang jelas di telinga Arga. Senyumnya, tatapan matanya, bahkan aroma bunga melati yang sering menempel pada rambutnya. Semua itu begitu hidup di ingatan Arga, seakan baru terjadi kemarin. Tapi kenyataannya, bertahun-tahun sudah berlalu, dan kini yang tersisa hanyalah kesepian. Arga mengusap wajahnya, mencoba menahan rasa perih di dadanya. "Sinta,
kalau kamu masih di sini, tunjukkanlah dirimu. Aku ingin menepati janji itu. Aku ingin tahu apa kamu masih menungguku." Suaranya bergetar, campuran antara rindu dan putus asa. Sekali lagi, udara di sekelilingnya berubah. Kali ini, angin berhembus pelan membawa aroma wangi bunga melati. Aroma itu begitu jelas, begitu nyata, seolah ada seseorang yang berdiri di sampingnya membawa setangkai bunga segar. Arga terdiam, matanya membelalak. Itu bukan hal yang biasa. Tidak mungkin ada melati di sekitar sini, apalagi di malam seperti ini. Apa ini? Mungkin cuma imajinasi, pikir Arga, mencoba menenangkan hatinya. Tapi semakin ia mencoba mengabaikan, semakin kuat aroma itu menusuk hidungnya. Bersamaan dengan itu, dari kejauhan terdengar suara lirih, samar, seperti bisikan yang terbawa angin. "Arga." Suara itu begitu pelan, namun jelas terdengar. Arga terperanjat, jantungnya berdetak begitu keras. Ia berdiri cepat, matanya mencari ke segala arah. Namun, tidak ada seorang pun di sana, hanya kabut, batu, dan gelombang kecil danau. "Siapa di sana?" teriaknya, suaranya pecah oleh rasa panik. Tidak ada jawaban, hanya kesunyian yang kembali merayap. Arga mencoba meyakinkan dirinya lagi bahwa mungkin ia lelah setelah perjalanan panjang, pikirannya berhalusinasi. Namun, suara itu terdengar sekali lagi, kali ini lebih jelas, lebih dekat. "Arga." Suaranya lembut, penuh kerinduan, dan sangat familiar. Itu suara Sinta. Tidak mungkin Arga salah dengar. Ia mengenali suara itu lebih baik daripada suara siapapun di dunia ini. Tangannya bergetar, wajahnya memucat. "Sinta, apa benar itu kamu?" bisiknya dengan suara lirih. Air matanya hampir jatuh, campuran rasa bahagia dan takut yang tak bisa dijelaskan. Namun seiring suara itu memanggil namanya, suasana sekitar berubah semakin mencekam. Kabut makin tebal menutup hampir seluruh pandangan. Angin kembali berhenti. Air danau yang semula bergelombang kecil kini diam, seperti kaca hitam yang membeku. Arga merasakan ada tatapan dari kegelapan, dari balik kabut yang pekat. Ia menoleh ke kanan, ke kiri, tapi tidak melihat siapa-siapa. Hanya saja entah bagaimana, ia yakin ada sesuatu yang memperhatikannya. Sesuatu yang bukan manusia. Tubuh Arga kaku, langkahnya berat, tapi hatinya terus berbisik untuk tetap tinggal. Rasa rindunya pada Sinta terlalu besar, bahkan rasa takut yang menyelimutinya tidak mampu menghapus keinginan itu. "Kalau ini benar kamu, Sinta, aku nggak akan pergi," katanya dengan suara bergetar. Ia menunggu, berharap ada jawaban. Namun yang datang justru suara riak air, pelan tapi teratur, seolah ada yang melangkah di permukaan danau. Arga menajamkan pandangan. Di kejauhan, di balik kabut, ia seperti melihat bayangan samar seorang perempuan. Rambut panjang terurai, gaun putih yang berkilau samar diterpa cahaya bulan yang tersembunyi. Bayangan itu berdiri diam, tidak bergerak, tapi jelas sekali terlihat. Arga tertegun, tubuhnya bergetar hebat. Ia ingin berlari, tapi kakinya seperti terpaku di tanah. Mulutnya kering, suaranya tertahan. Namun hatinya berteriak, "Itu Sinta!" Sosok itu begitu mirip dengan bayangan yang ia simpan di hatinya bertahun-tahun. Tanpa sadar, air matanya menetes. "Sinta?" panggilnya dengan lirih. Namun begitu ia mengucapkan nama itu, bayangan itu mendongak, menatap ke arahnya. Meski jarak begitu jauh, Arga bisa merasakan tatapan itu menembus kabut, menembus jiwanya. Tatapan yang dingin, kosong, namun menyimpan sesuatu yang sulit dijelaskan. Rasa rindu bercampur dengan kengerian yang belum pernah ia rasakan seumur hidupnya. Arga menelan ludah, tubuhnya semakin lemas. Kabut kian pekat, udara semakin dingin menusuk tulang. Sosok itu masih berdiri,
tidak bergerak, tapi perlahan-lahan aroma melati makin kuat memenuhi udara. Arga tahu, malam itu bukan sekadar pertemuan biasa. Ia merasa janji yang dulu ia buat telah memanggil sesuatu kembali. Sesuatu yang mungkin bukan lagi manusia. Dan malam itu, di tepi Danau Toba, Arga sadar cintanya yang tertinggal di sana ternyata tidak pernah benar-benar pergi. Ia baru saja membuka pintu pada sesuatu yang jauh lebih menakutkan dari sekadar kenangan.